الله أكبر، الله أكبر. من أتى عرافا فسأله عن شيء, sibarangkasoe nyang datang keupada dukon, ya eu kutika bak dukon, لم تقبل له صلاة 40 يوما. Han geutueng mak seumayang droeneuh, han geutueng abu seumayang droeneuh, 40 uroe, 40 malam, tajak mubat bak dukon. Toh dukon, nyoe lôn boh cuntoh dukon Anturi, bèk neujak lé singoh. Na dukon, kèe hana yo, tapi bèk neutés jinoe. Watèe kuwoe kèe neutés ndeuk. Adoh dukon, teupeugah dukon kajak tés nyang keu nyang ka peureulèe tés, na kujok foto nyang göt neusiôn. Geutanyoe gadôh yo dukon, icok foto, icok eunteuk sakét di sini. Ah, sakét. Alah, hai dukon bangai. Nyang meuri na dukon ubé raya geugém. Maka, ikèe incin lhèe neuk ubé raya, tiga kèe dukon muka. Nanti ya teuke incin lhèe neuk Nabi, Pak Abi pi lapan neuk incin beukèe lah. Bèk gadoh ya peungeut gob, asai ka trok bak kah ka peugah kaméng kunèng, manok kunèng. Nyan dukon mak nyan. Geutanyoe tameukaôi hana. Watèe peuleueh kaôi nyan han jitamong kamba nyan. Kamba nyan saboh nyang khusus dukon nyang peulaku. Han jitamong-tamong kamba nyan, han sah kaôi. Alah, hai dukon palis kah. Buah han jitamong-tamong ah. Ipeugah han jitamong kamba nyan han sah kaôi, hana geupeugöt mak lam kitab han sah kaôi. Makanya dah bèk patéh keu dukon. Ipeungeut neuh lheueh peungeut, droeneuh han geutueng seumayang, 40 uroe, 40 malam. Ladôm ma bidan nyan, ma bidan jameun nyan. Ka geupeugah lé ma bidan nyoe ka lahé aneuk ikah payah mita manok mirah. Cok manok mirah peugom ateueh bui nan geupeugom, geupeugom pajoh sama-sama tanyoe peurumoh ngon lakoe. Nyan ipeungeut lé Iblih. Watèe maté singoh payah plah bubông. Keutupu kop jai dukon inoe makanya kupeugah. Ngon ubah. Meunyoe beuhe preh ndeuk, one by one, satu lawan satu, bèk pakai aneuk buah keuh. Bulam dukon ka tuha, sigoe tatupuk nyan teulheueh geugoe. Kau jak inoe na dukon mah ngeureuja beudoh, dak kau kheun, ikan meunyoe beudoh kukheun nya dukon. Ci beudoh. Aji beudoh inoe, ya bi. Ka, nyoe ka panah bacut. Sabat bunoe geutanyoe hana tameukaôi watèe troh bak dukon ka ipeugah, nyoe iron saboh kaméng. Beukunèng ék-ék neumita kaméng, beukunèng mata, beukunèng ék-ék. Pat takub lé kaméng beukunèng ék. Kaméng nyang na ék itam, keucuali tajak u Sunudon, tabloe cèt samprot. Meunyoe teukeudi neujak teuseurah neuh, ilôn keuwajiban ka lheueh lôn peugah, meunyoe droeneuh jak bak dukon, meunyoe droeneuh eu kutika bak dukon, han geutueng seumayang droeneuh 40 uroe 40 malam. Nyan hadis sahih. Ka. Bèk panyang that ina, iron bibirian neuhing, ya ipruh kèe ni likot. Iron punyueng neupeugah, nyoe teungku neupeugah tiga lom. Nyoe iron neupeugah tiga lom. Ikèe nanti ka sakét ku. Ka, pane na ya ku. Ilôn hai kupike makong peugah lom nyoe kan peugah-peugah yo nyoe. Geutanyoe jak lakèe doa peungaséh bak dukon. Keu habéh kupike, watèe taeu peurumoh dukon itam lagèe Adam Kanot. Talakèe peungaséh nyan kan bangai teuh. Teungku dukon neubi nyoe doa peungaséh keu lôn saboh. Peue doa peungaséh geujok lé dukon. Ai Banarno Sari Rayo. Dak teupeu dalam bahasa ka ai Banarno inan. Hai mak doa peungaséh, hai abu doa peungaséh. Lam Al-Quran 6660 boh ayat, bak awai surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyoe kalam Allah. Bismillah neuamai malam nyoe. Simalam 21 goe, dum soe ureueng ka galak. Meunyoe Allah ka geugaséh, meunyoe Allah ka geusayang, hana peureulèe lé doa peungaséh bahasa Aceh hana meutateupeue bidum. Peue-peue jak bak dukon, neujak bak teungku lakèe peunawa mantong. Ka mak, bèk panyang di sinan, woe lom bak sot bunoe. Allah.